Rydych chi'n mynd i glywed am brofiad Alison Ellis, cangen golan dwyfor, yn mynd ati i ddechrau rhedeg. O'r soffa i ben draw'r cob. Beth well na rhoi eich trainers ymlaen ar noson wlyb, oer a thywyll dechrau Ionawr. Sawl peth dybiwn ni. Ond gyda ganogaeth clwb rhedwyr hebog, mentrodd criw ohonom i gychwyn ar daith 9 wythnos, heb wybod yn iawn beth oedd o'n blaenau. Roedd y ferch Angharad a fy ffrind Maggie wedi gweld ysbyseb gan glwb rhedeg lleol, hebog, i bod yn cychwyn sesiynau Couch to 5K. Wel, beth am fynd amdani, medd y tair ohonom. Roedd prysurdeb Nadolig, y diogi a'r bwyta yn pwyso'n drwm ar un cydwybod, a ninnau heb rhedeg ers dyddiau'r ysgol. Yn sicr roedd yn wynebu sialens a hanner. Fel pob merch, y broblem oedd be i wisgo. Rhaid oedd yn balfalu yng ngwaelod y cwbwrdd a chwilio am bethau addas. Doedd dim pwrpas mynd ati brynu pethau newydd oherwydd i ni fod yn eitha siŵr na wna i hyn bara'n hir. Un peth oedd ei angen oedd torch pen. Hanfodol iawn wrth droedio strydoedd cefn Porthmadog yng ngwla'r Lleuad. Yn llawn nerfusrwydd ond hefyd wedi cyffroi, penderfynom fynd amdani. Ar ôl llwytho'r ap i'r ffôn, ffwrdd â ni. Ar y noson gyntaf, roedd rhaid cerdded am 5 munud a rhedeg am 60 eiliad. Wir, byddech chi'n meddwl ein bod wedi rhedeg marathon a methu aros i Richard i'n harweinydd weiddi cerdded. Roedd y teimlad ar ôl gorffed yn anghredadwy. Mai rhedeg am funud ar y tro roeddem ar y cychwyn. Roedd rhaid dilyn yr ap yn ystod yr wythnos a mynd dwywaith ein hunain. Roedd yn wych ac yn dweud pryd i rhedeg a pryd i gerdded. Ar ôl y noson gyntaf, penderfynu codi ben bore dydd Iau a mynd ar hyd lonydd cefn Porthmadog a dychryn distawrwydd y dref. Wrth droedio'r cob crwn, i fod dim ond yr adar yn gwmni, ffwrdd â ni. Roedd yn bleser llwyr gweld y dref yn deffro gyda'r wawr wrth i ni groesi'r harbwr a'r diwrnod o'n blaenau. Braf oedd mynd adref i gynhesu efo powlen o iwd a chawod gynnes cyn cychwyn am y gwaith ac wynebu'r diwrnod. Roedd y cyffro'n wych ac yn codi hwyliau unrhyw un ar gychwyn diwrnod. Ac felly y bu am 8 wythnos. Y munudau o gerdded i lawr i ddim, a'r rhedeg i fyny i hanner awr. Angharad yn gweiddi, "Faint sydd i fynd, Maggie?" yn dipyn o joc erbyn y diwedd. A'r tair ohonom yn cwyno yn ein tro am ryw ddarn o'r corff yn brifo, ond ymlaen â ni ar euphoria ar ôl pob sesiwn werth pob poen. Nes i ddim dychmygu erioed y byddwn yn mwynhau cymaint ac yn teimlo mor dda. Dyma ni wedi cyrraedd y noson fawr. Noson y 5K. A'r tair ohonom yn eitha nerfus, ond eto'n teimlo'n hynod o falch ein bod wedi dal ati. Bod na dros 30 wedi cychwyn ar y noson gyntaf, dim ond 7 oedd yna i'r noson fawr. Ac Angharad, Maggie a finne yn 2 o'r rheini. Erbyn hyn, roedd y dyddiau wedi ymestyn a'r haul yn dweud helo yn ystod y prynhawn. Roedd hi'n noson glir, oer a sych, noson berffaith i rhedeg medd criw'r clwb rhedeg. Ac i ffwrdd â ni, i lawr strydoedd cefn Porthmadog am y cob crwn, ar draws y cob ac yn ôl i'r ganolfan hamdden, a 5 kilometr wedi i drechu. Mae'n amhosib mynegu ein diolch i Richard, ein harweinydd o glwb rhedwyr hebog, a phawb arall yn y clwb am ei cefnogaeth frwd. Ymlaen â ni am y 10K. Darllenwyd o'r soffa i ben draw'r cob gan Elin Williams, cangen Llanbedr Pont Steffan, Rhanbarth, Ceredigion.